Webale mnonga iwe omurebi wa Tayari West Television kubasa kugumizamu kuri kureba TV eji eyehireyo kugira ngo kwisiho ebirungi nebisya kuga ombyanga bitari mwe na mwe kandi nangwa nebiganiro ebikuza kuyamba iwe nkomunya Uganda kugira mnongo mbiro obuturubo obwire bwo kutera poko eyo byo butegeki nangwa no kwetebekanisa kugira ngo tubase kutunga abebembezi abasya omwaka gw'2026 nigashoma ko gurukwija twasigaza ye 2025 byonka tukahika aharunaku orurenzerwe munonga abanya-Uganda kugira ngo tubase kurunda abebembezi that is president hamwe na abebembezi abanyishengero abandi ahindi gambire ebi turi district eya Rubanda kandi tushutamire hamwe na omucyara omunyishengero w'abantu ba Rubanda kandi iwo wakubasa kuba norebe kiganire eki nibanyeta Job namanya Apuli ninyende kuza kuba ninganira n'omucyaro ogu ori kamishana wa parliament kandi ori omucyara omunyishengero kazi w'abantu ba Rubanda kandi arwe na Fraga Beyara w'ekibina echa National Resistance Movement omukaruru akarukuza kuterwa oguruma nibamweta omucyara Prose Mbabazi kampurira kandi niwe twine omwabazi gwerizoba kona rebo twakwakira ramusyaho urumuna kureba aha Tayari West wale mnonga moderator wanje werizoba Job munyikirize ntandike ndaramusyaho abantu mwena abarareba Tayari TV mwena musibire kurunji mukama yebale kubarabya mu izoba nitokwiya turabyamu kandi ayebale kubalinda muri byona mwaraba moko ebirunji nebibi byona turabisigira mukama kandi nsime n'abantu mwena abarahagira Tayari TV na Tayari Radio all programs ezi Tayari TV nenda kubasima mnonga kandi nsime n'abarakoraho bo kuba ni TV eyijire n'amani menji nahabwecho reka mbasibe kandi TV era promotinga government yitu ya NRM turenda kubasima mwebale mnonga kwatanisa nitwe abo kuba itwe abali mu government kandi ba member ba parliament tukakora tutine media nahabwecho nenda kusima mnonga abakozi ba Tayari TV kandi hamwe n'aba appropriators ba Tayari TV yabura mwebale kutandishiraho ekintu kirungi oli muri Western Uganda nangwa ihanga lyona okashangizishaha nanye nka Prosi akampulira begumisa Mbabazi okujobya yabagambire nanye nsitani hano erizoba ndi kugambaho n'abantu banje kandi ndi kubaha obutumwa ebitulimu no kutuli kutambura umuleji umuro kwezi kumwe ningashi 2025 bisigireyo tukayika izoba ry'akaruru Honorable ogarukire waye Simba kandi oyine na Fraga ya NRM kugira ngo base kuza umishengero kuzwekera abantu ba Rubanda nko mucyaro munyishengero wabo ntwendo tugambireho n'ibintu ki ebiwakorira abantu ba Rubanda omubwire bwo mazire ori umunyishengero wabo ebyo kureba ngo daradara omuntu yabana ija kutorana yarebizi na Prose Mbabazi agira togo mukazi akatukorera iki wabale mnonga Job amazina ganje hinya kampira Prose Mbabazi ndi member wa parliament w'abakazi ba Rwanda district kandi okuba babagambire commissioner wa parliament ya Uganda nenda kusima mukama Ruhanga ngo ampira magara kandi nahereza abantu banje mukaza yo mutamu yo kubanza ariho tutungire district k'abanyarwanda ejo tamu nagira bamu cyo kubanza turakorera abantu onka kandi cya kabiri ndega parliament nagitwazanta kuliba munakwatira abantu banje bagobamu kandi nabo hagira echaija ningashi echarebeka omuli Rubanda kandi mukama yayongera kunjirira Mbabazi neji parliament eyitulimu nayo nagigarukamu kandi muleji parliament niho natorine okitibisa mnonga his excellency Yoweri Kaguta Museveni yanta omwe bali ba commissioners ba Uganda bana yes yanyikiriza ngo nduge mu kibina kitu cha NRM yebembere omu parliament ko omwe habebembezi ba parliament ya Uganda
so naabo ekyo obubwire bwona ntambwire n'abantu banje twine ebintu bikye ebiturakora ebitweji maybe honorable takagumizemu wagamba kamishana wa parliament nakora mu rumuki abo ko abantu nibahurira kamishana n'abariata itwe ba commissioners ba parliament nitwe turareberera parliament mu rujungu turagira ni welfare y'abamemba ba parliament kureberera abamemba ba parliament babaho bata kureba ngo parliament yabaheta kureba ngo parliament ebine kuba birakogwa mu byakogwa bamemba ba parliament barije bari kwereza kurunji nk'abamemba ba parliament haba hine birabateganisa turabasa tutakubayamba ka parliament so kukitaba cyona itwe nk'aba commissioners omulimo gwitu mukuru no gukureba ngo parliament yamera agenda mwisho parliament keeps running kandi ugukozerege surely waleba ejitamu ne yakabiri obwire burasinga bamemba ba parliament babazagaho ekisanja kimwe ekibiina kyawe kishuba kikuwa omugisha kushuba kwebembera kandi tukazaho tamu yo kubanza bashuba batwara amazina gitu muri ba sec members abo kuba nibo baratuterera karuru bashuba batumisha kushuba kweyongera yo turebembera parliament kandi turahereza abamemba ba parliament. Okay, katugarutse hari rubanda abacyara ba rubanda abashija bo mu rubanda ibintu cyo bibakurire bikubasa kugira ngo bagire ngo umucyara really no kugaruzayo rubanda nka district ejo kubanza nabatandika nabagira nti tukatembura rubanda district nkaba member wa parliament ningashininye member wa parliament wo kubanza nkawuma MP ningashi kwebembera ndatwara abakazi ahaba district yona ya rubanda so ninye nabangizemu twashanga district erisia lishko bobwire bakatuya hari kabare twayetongura twatandika kwereza abantu bitunka rubanda omutongole mu bintu byona ebinkozire amani ganje munonga turengatire habyo bwegese habyo kugita abantu nagambe kugita abantu omuntu arabuza turamanyisa ki natandika ndaza mukarukanje ko kubanza muri Rwanda district nkashanga eri district eyine mu engabanisamu divisions kama ariko nakigamba konka nakita kugabanisigamu baratera akarukine mu divisions zamani kwe yahuramu na muno omudini nija omurundi gwo kubanza akarukanje kaza medini y'amani kandi nyowe omudini yazagwa mu kereziya ishirirwe mu kanisa so ekintu muri bimwe ebindasimira mukama n'ekyo kureba mu kamemba wa parliament ndetireho obumwe mu district ya Rwanda ekintu ekintambwire ndagambira abantu bona tibuleke tutayigabanisamu muleke tukwatanise hamwe muleke tukolere hamwe habo kuba twena twamara kushobora rubanda twena turabanya rubanda omuntu omara basa kubuza atejo nacho nechamani nyabura cyaba kitakayikiro wawe utakarebire ebizibe bikirimu urakareba nkakantu kace konkaci nkozesa zamani minji omukwereza abantu hatari mu kushorora kugira ngo abantu ndebe kubanza mu kintu kimwe mu bintu ebinkozire nyewe nka member wa parliament abo kuba waboli member wa parliament na muno itwabararuga mu kibina cya NRM twine turatambulira ha manifesto ya NRM manifesto ya NRM niyerimu kureba ngo itwe nkabebembezi nyo nka member wa parliament nareba ngo kamashanyaraze gaiko witu na hata hundagambira twine myanya emwe nemwe ndayika mu parliament inashangire tarima amashanyaraze konka hatiya batandikire kutama ebikondo okurugirira okunayikire mu parliament nkaguma ndabikuratirira kaguma ndayikirira mu ministry ya energy amabaruha turahandika abo kuba abantu banje bari abantu bire ngo batarayika barinye nabayikirayo ngeno eco orarebe myanya mwe hati muri rubanda ebikondo biri kuzamu kugira ngo abantu aba batakatunjira amashanyaraze project yashuba yatandika by'amashanyaraze abantu bitu batunge amashanyaraze ebyo bwegese ntambwira urugendo ruringwa n'abana mu mashobero gamwe na gamwe muri Rwanda district
aho ndabasa kuza kagambaho n'abaana okabashobororera ohikire utahori kandi eyo rukuza hari hata so tugambire n'abaana nangwa twagenda na extra mile manifesto ya NRM eragira ngo buri gomborora libe gine secondary school hata undagambira muri Rubanda KG tamu twina bashomero Ruhija CD Ruhija secondary school muri Ruhija na hati niyo nalindi iryo shomero hati riri kugenda mwisho lirikombe kwa government kandi nenda kutwara kumusha kusima president witu wihanga abo kuba ebintu bye abataramucenga arachigamba kandi akitwara impora kigende mwisho mwenu kata udagambira twina bashomero bari kombeka muri Rubanda ndayika muri Rubanda tukombeka tame hwire nibwe twayombeka Nyamweru CD school na yejo liriyo kandi echo tinenda kugira ngo ninye nchukozire nko muntu nka prosi ejo ni project ya government konka umurimo gwanje nka member wa parliament nogo kuchukuratirira nkashobora mu parliament nkabagambira nti nyabura itwe mu myanya nemwe muri Rubanda eji parish ningashi eji sub county te inishobero ukatayo ukahandika then bakakugarukamo bakareba yabakishemire ngenu nka Nyamweru barareba hati ishomero likahwa abana bariyo kandi surely abana ba Nyamweru barikora kurunji kandi bari participating mu bintu byinji nkaza sports nenji so they are doing well. That is one of the achievement and ejotinda jitwara nko muntu ndajitwara ka NRM government abandi under NRM government hati Ruhija CD school nayo ilikombe kwa teka wile kurunji konka elizoba twarugayo niyo nsibire actually ndi kurugaruhija niyo nasibizo badyona abantu baruhija bashemerigwe abo kuberiza aba baragamba baragira ngo Ruhija secondary school bakaba batarachirota no kuchirotaho iryo shomero batarateka teka ngo lijyabaho konka hatu wahikayo rareba amashanyarazi gariyo rareba ishomero riri kugenda mu misho abantu ine kibararebaho maybe harejyo shomero kandi gambe ontiya mu parliament hwire aba Ministry of Education bakija bari kutambura mu district aho kwatwa namba handikire tubagambire myanya eyitobire turateka muturetengamo amashomero kurugirira ha population eri mu murejo murogo mwanya ningashi abana abarimu no kwishomero ryasa kuyamba abantu so bija batayira Nyamweru bashanga Nyamweru bine cyo cetengo bija kurugira ko kutwa handikire ko kunamba yes kubashangira hatali abana babali bache I think obubire bakaruhije kabene abana igana around 100 nibo babali mu ishomero kuba ikiro obubire ba report bagira ngo ishomero tirire abana nkaba nyine omwe hari ba PA banje namugambira habo kuba ni yararuga namugambira namugira nti kiraza kuba echo kushwaza munonga twashanga Ruhija batagiye ishomero habwo kugira ngo tihariyo urabasa kuyamba abo bana na ikirizana nawe yagaruka mukayaza Ruhija muri ryo shomero that young man yatandike ryo shomero single handedly twaguma ndamusupportinga ndamukwatiraho mu kushashura abashomesa ndamukwatiraho mu kureba mu welfare ya ishomero yagendaje erizo bahundagambira abantu bamwe barabatine background erizo bahundagambira Ruhija secondary school wahikayo ishomero gitejo urariba ngo muri Ruhija hine shomero riri kombe kwamwe so ndateka ngo kachitandika ntaramanya ekikira basakora abo kubandishiko gobwire wali prime minister akabali Dr. Ruhakana Rugunda nkamuhikirira mu office yeye namugambire cyabireho namuhandikira yangira mu cyandike namuhandikira yayeto rucikoraho naho na member wa parliament wa Rubanda West gobwire akabali engineer Dennis Sabiti twaza mu ruciko no wali chairman gobwire twayikirizinga na Nyamweru bamara kombeka baraza kombeka muri Ruhija kandi twatwikirizene ngo Ruhija bajimara no kuzayikumba muri Ikumba sub county nibwe twatungire town council so Ikumba sub county ekabesigire etine a secondary school koku itwe mu NRM turagira ngo muri sub county ine kuba ine ishomero kugira ngo abana batunga ubuhereza bwa hihi so twakikiriza naho kandi hati nyine kwesima mnonga ngo Ruhija hati bine yishomero ryabo nebindi amashomero na kibuzije hari ishomero rya government eri kugenda mwishe riri kombekwa hamwe na projects nyingi esi government etire mesente kandi ebyo ndabigamba
nkomwe habe kibina kya NRM. Okay. President Museveni ijo okutwala tuli kulonda akalulu ka Kisoro akagira ati ndenda kushaba abebembezi mwena mwaba muragamba program za government mugume muragamba murazigambaho nka program za government. Yes. Omwebembezi omwe atayemera akagira ati ninye nkozire ki kiratuma watuma abantu bateekateeka ngu bushana abandi tiine kibarakora because omu NRM obwebembezi buratandikira ha LC1. LC1 ayina omugasho muhango aha LC1 yeyi nahabwe ekyo President Museveni akakigamba yagira ati mureke gwaba runo rugudo tugire ngu turi kurukora nk'aba NRM mureke tureke kugira ngu nyowe urashanga abandi bantu bayebuza bitu chairman LC2 akora gachi bitu kansara akora gachi kandi oge kansara arastaba mu council kureba ngo sente zaruga mu parliament zija kitwe member ba parliament twaruga mu budgeting process and so on esente kuzira ije ha district zirakora ki ba district chairman LC5 ba councillors baze mu ruchiko nabo hati baziteseze okuzaza kuza mu myanya emwe nemwe ngene ko muleje parliament yitu President Museveni ndishukana bwakatweta mu kokasi ya NRM twena yatugira ati mureke turekera okuguma turashanga esente zebyenguto tuzitire nchete ki kugira nchangwizeho in one basket. Yes. Ukashanga districts zona ziragwanira mu kibo kimwe rubanda eyino bulemezi buhango ukashanga obundi eragwana na district eyobire yangu higwemu yajatireka tusindike sente ha district kugira ngo buli district tugihe billion emwe eyenguto obundi abantu batunga gubuzibu abantu bayambwemu ningashi esente zibe ziri hihi mu parliament ehwire kuto atubaga turi kulonda se I remember nabwe ubwobwire nkahandikira aba Uganda Road Fund tukaba twino ikizibu n'oruguto rwa Kiyebe eyina rugeri izoba uruguto ruri munonga kuna abahandikire baruha bangaruka mubarangira ngo funds tiziriho ukonko bwobwire baba barabasa kumpa ebyo kukozesa bulungi bwansi ebitiho ensururu nenki and indeed namafuka ezo sente kuba amalire bakazisindika ha district ndishko bwobwire bakabigura konka olikuleba twabahandikire tuletenga emergency batugaruka batugira ngo tibine sente so with the wisdom ya President Museveni muleje parliament twayikizana kaba member ba parliament tibuli district etunge billion emwe nangwa rubanda haliho nezinde zirija kugira ngo hagwaho agire cyabaho emergency fund kugira ngo hagire uko abantu bahwebwamu ningashi uko barahukira kugira ngo tubirukangirire mweno ezo byona ni programs eziko ebitutambire nabyo mu parliament turakora konka turakora kugira ngo districts zitu ziganirwemu waza hamagwariro erizoba muri Rubanda district harimo projects nyingi ezebyamagara eziri kugenda mwisho hariho project y'igwariro lihango rya Kamugongo ejo ni Rubanda District Hospital. Yes. Ejo program ejo project nimpango mnonga kuleba ngo nitwe Rubanda turatandika Rubanda tukatutine hospital muko ejo hate ituleta hospital yitu ya Rubanda ekaberi muko health center for. So I remember one time tukaturi mu rukiko na rwena president hano ya muri Kabale nabwendishka by that time member wa parliament w'abakazi wakabali kandi ku mukono yagambira president ati itwe abo kuba turi mu meeting ali ha ready ari kugamba yagira ati ngeni itwe nk'abanyakabale your excellency twine kizibu n'igwariro na hospital ya Kabale hariyo mwijuzo mwinji so turashaba government ishwe twatireho ko mwebembezwe ne cyayo birarakora turashaba utwongerereho hiraka ningashi abo kuba president Museveni he's the head of finance. That's true. The minister wa finance mukuru. So president kuyagambire president yamja turashaba ubundi tukabasa bakabasa kushuba kutombekira ebindi byombe ko muri Kabale hospital kugira ngo omwijizo gucendere abakazi babalija kuzara batarara hansi ninga abantu bafite emergencies abantu babona ngo bayikira kunarebere yamara kugamba echo
najya ntata ahantu natungira umugisha najya ntireka nanye president muhe kitekateko cyanje yaba arasa kukibayinga ningashi yarasa kukireba kirakora ubundi akatwikiriza nanye nahaniko mukono yanyakira namujya nti your excellency niwe nandagira tireka Rubanda district obutwaye tongwere ubu twasize tukatunga district nanda kushabarika nayo tutunge mu hospital habo kuba turi hagati ya Kabale turi hagati ya Kisoro maybe hajiro ubundi cyayanga muri Kisoro barasa kwija muri Rubanda batakayikire Kabale kandi I am happy to report ninga cinshemererwe kugira ngo erizoba igwariro likugenda misho UPDF eri kutombekera ezine sente ezarabire mu parliament cabinet zije mu parliament tuzihinguze kandi zamara zigende zikore ikizine kuba zirakora so uri kureba mu Rwanda hati wayikaye izoba urareba igwariro likombeka in the last parliament nabwe aribwe mpikiremo nibwe I think ministry yebyamagara yayijaga mu Rwanda mnonga kurebe biri kukogwamo so nabwe twija one time kuba yikire mu Rwanda bijire nabwe kureba ka mugongo ubwo bwire nabashaba nabagira mwayija mu Rwanda kureba ka mugongo konka twine hemyanye gumire mnonga wareba nka bufundi kuza kuruga mu Rwanda ninga shomu kuza kuruga bufundi twija mu Rwanda hari ka mugongo arabalete nga first aid nabajanti mwe nanda bashaba mwije tuze kureba n'agandi magwariro nago mugarebe nkukugari Minister ububwira kanyikiriza yampa plana one of the doctors uyali nawe yajati miloko mugende twaza bufundi a health center thiro bubwire that which is going to be now enda kuzarengo gwa health center 4 yangira ati yanyikiriza twagenda hamwe twayika haregyo ogwariro barireba twabajanti mwe n'umutwatireho tutereho maternity ward kugira ngo ubwire twatutari yatari mu mbera nonje I'm happy to report muhatejo nayo sorted. Now at the same hospital ejo gwaliro ejo health center 4 nanye nkamemba wa parliament w'abakazi kagira nti ku government echaye sortinga kugira ngo tutagira ngo turinde the procurement process nebiragenderwaho byona nakwata scan najigura mani ganje najitaho scan kugira ngo yamba abakazi ubundi omukazi yaba yine emergency yaza kuruga bufundi kuza kwija kunuya ka mugongo kuza Kabale ubundi yaba eri rufaro ninga nahandi ubundi hari yababe bamugambire nenki ekiri kugenda mu misho omunda omwana jata nebindi so natahejo scan najireta mu mani ganje kabemba wa parliament najigura najitaho kandi mu kushemerwa kwinji yo nico cyakimwe okwe nayo hari igwariro eri kugenda I mean higwariro gitu ha health center yitu nayo hariho ukombeko kuri kugenda mwisho habo kube sente zona zirarabira ha district member wa parliament abantu barasinga barakira kubuza orababuzo ti member wa parliament omulimo gweye ni guha yes abantu nibakira kutebuza omulimo gwa member wa parliament go kubanza no kureba ngo yaza mu parliament yateseza abantu beye orabasa abantu bamwe barakira kuretingira ba member ha parliament hakugamba hamuzindaro actually nakirebirijo I think in one of the newspapers when yonka commissioner lekamba gambire hanuya ukutura twaza mu parliament parliament erime mitendera minji twine mu committees obuchiko obuba member ba parliament bona barasitamaho member ba parliament habo kuba mu parliament aturi mu member ba parliament bitano and something so araso butatungo mugisha kugira ngo akwato muzindaro buri izoba narebire member omuzindaro gwa parliament tigogonka ogoine kukureba ngo watahamani nezima nikikuru kugira ngo wa presenting ha floor of parliament wagamba konka kuwamara kukigambaho wakikuratirira ninga wakisigaho it is also very important abantu nico batamanyaga mararel tingira ba member ba parliament hakugamba ko muntu mu parliament konka abantu ba member ba parliament abine bimwe ebikorigo mu constituencies zabo rumwe torakira kubareba munonga ha parliament habo kuba oratambura office to office ojero oruge mu office ya energy oze mu office ya health oruge mu office ya health oze mu office ya education oruge mu office ya education mpaka ahora atungire chorenda oine kwatezo baruho kagumurazi kuratirira bagenzi kunagambire ha floor ya parliament kunagambire ligwariro kunagambire lishomero ningashi orabasa no kuhandika stama mu office yawe ohandike baruha nkabemba wa parliament ogambira abo mu office aba ministry bagenzi
ekineki owitu tikiriyo nandashaba ministry yabera basa etukwatireho hagire kibakora ubwo nabwo no mulimo gwa member wa parliament abo kuba ni warabalinka abantu beye baraba mutumire ngo azaho batarahika abahikireyo kugira ngo agambe nekibara okubara basa kuwebwa so omulimo gundi gwa member wa parliament ni budgeting process kuleba ngo kubarabe owanyu ine cyo letenga orabasa kureba ngo cyaza mu budget ninga shi wataye kiteso cyawe mbe tikugira ngo muri member wa parliament aratungo go mugisha uko nabagambira competition omu parliament ne yamani nakahaya hanga buryo omwe abari kugwanira owabo konka itwe nkaba NRM twine engendegwaho ninga shi okutura twaza mu caucus ukwe nayo hine bituratesezayo lero twayija mu parliament twije twikirizine twamara tubite ha flow ya parliament koko rareba baragira nyowe nareba umuntu yangira ati member wa parliament wa NRM tine cyakozire really tinda kucenga habwo kuba mu parliament ari mu kutera karuru bituwe kale mwa kwato muzindaro arimwa no kutera karuru ako kugira ngo hagire cyagenda mu misho munakira kureba turi mu parliament muri kupassinga bills turi kupassinga bills kora mu yabe tarimo then aba opposition they can barabasa kunanka kubihakanisa so nyowe ekintu cyo rating agaba member ba parliament kugamba mu parliament namazima tiwogira ngo muntaze mu parliament abekiteta umushutamiraho obundi arasa kugambire ndenda mukuratire bunonga ba member ba parliament abaragamba bunonga mu parliament mulebe nebire wabo ndenda mutaking a time off aba mahulire mwena ogenda mu constituency ya member wa parliament umuragira ngo warasinga kugamba ha flow ya parliament olebe biro wabo yaho ba ministers abine opportunity nka minister okwa minister obwire burasinga barababuze bibuzo bine kubigarukamo so hatora shangogwe ayino mugisha buli dakika buli yaza mu house ayino mugisha go kugamba buli izo hariho mwebembezo mu wagizire ngo abamwe bakugira mu point of order because ekira tuma mwahurira za point of order munonga omuntu ayemerere kugira ngo agire ki yagamba obundi speaker atamha opportunity so what a person does ninga show chimemba wa parliament arakora hachira rataho order kugira ngo bagire ngo yagambi kugira ngo abo batagira ngo hachiri yale mkweno aro yesimbiro mo naburarangira ati nangwa ashirale mkweno kwigura munywa agira point of order kugira ngo bagire ngo hachiri yagambire order kandi naco kiraza ha hansadi kiri hurire rishohore new vision ninga sherindi hulire ninga sherindi bishobore riragira ngakagamba yo murundo so nyawe ndenda muhobwire abantu abumuragira ngo baragamba munonga mu parliament muze mu constituencies zabo murebe nece kiriyo because nkirebire munonga barajinga ba member ba parliament manyata ragamba munonga flow ya parliament manyata rakora ki mubahobwire mwire what I have said mwire ho ba ministers abo kubabo bine upper hand ninga shi baratungo mugisha singa member wa parliament ondisho abo ko barashanga barababuze bibuzo arazamuzinda araragamba urashanga nyo ndareba actually ministers bo bine batara baratinga na ba member ba parliament abo kuba ibobo baragaruka mu bulizoba ebibuze bibababuza urashanga minister yayija umuntu yagire ki yagamba ushange yayemera kukigarukamo yeti yatari nahanaka yo kugamba so ico naco nantwire nyine ndagira nti nabona opportunity mwebale abatayari TV kundeta kugira ngo nshoborerera abantu barekera kuguma bara judging bari ku judging tina makukunda ninga barasharira omushango ba member ba parliament babo kurugirira emirunde yibagamba mu parliament webaritereze shombejo wena arebe ku member wa parliament ari kumuhereza mu constituency yeye now echo nachiya hecho echamba gwariro nakigambaho wale ba hospitals ezindi nyine nanye ko muntu nyine ho health centers ezinkwatireho ndatame bitando okay izo nazo ziriho nyamabare health center yitaho nkatahe bitando ebyawe ko muntu bitari bya government to shebeya nkatayo sola nayo nkagura sola because bakaba bine kizibu kunayo kiro bangira ngo bine kizibu cya sola ukwe nayo nagitayo nko muntu nyine nezindi health centers chenyi nayo ndishuka nkazayo nayo nabatera yo sola niho naza no mu parliament nabakwatiraho tiba kampire report okweri mbube tutwire turakwatiraho abantu mu bintu byinji okuturahereza abantu so ebyo ne byamagara
hato bukanze habyo bwegese ubwegese nabo baba amashomero nanagagambireho kunkananye nko muntu hariho kunjerizeho ndo mushomesa by profession yes aza ndikiririza munonga mu kintu cyo ku boostinga ninga shikutamani mu apart from ebi government ekozire okombeka amashomero kuna nabigambire byona niwe ko muntu prosi nenche kinyonjireho mu kureba ngo abana bitu nabaha moral abana bitu nabatamamani kugira ngo nyesa kale ntunge ba member ba parliament abandi nangwa ati member ba parliament because tugwe muri mu muhango kandi obwa member ba parliament bamwe baragureba ko muri mu batiti murimo no kwereza no rweto aha so ebinde binkozire no kureba ngo abana b'amashobero banje abunda basakwatiraho nabakwatiraho konkanka tamani munonga habana baramara P7 kugira ngo umwana yegaramanya ati namara P7 prosi ndenda kumubugana hanoya nagira nti reka nkwatireho abana banje abaramare cyamushanju omukubaha ibiconco kugira ngo yamaraga P7 amanye ngo nanye prosi na muhamani abana ba first grade abunda bine biconco byabo kandi nyowenka member wa parliament abo nko mushomesa at that nagira nti reka nabana ba second grade nabo ntaba nagiye yes abana ba second grade muri Rubanda ubwire bura singura shango yinemu abana ka 240 bibiri ana abine first grade ushango yinemu abana ka 10 bine second grade ningashi 12 so nabo bana nabo baramangu namara yabushanje nyine second grade para competing orata mu competition ngo mushomesa ito bashomesa tukamanyira kutamu competition mu bana so rashanga abana bari ku competing baramangu hakirina nale bigwe first grade reka tunge second grade nanyengera kantakna ekinte ki prosi yampa so baramanya ngo yamara abana bona bo mu Rubanda barashima ngo yayika actually n'abantu abitireho n'antabigabire urabona abana batandika kutera amasimu honorable yatuye bigwe hariho mwaka oguna shashire ubwo mwaka baraza kumara P7 tinagire kinakora because amagaraganje gakaga atari marunji konka nenda kugambira umwaka gwa kabiri kabanyine kugabe biconco bye mirundi ebiri eco kirereka ki abana barafiringa bine kukora namani prosa rasa arenda kutukwatiraho reka tutema mani ebyo bwegese nko muntu ngerizo kureba ngo nayongera kuboostinga abashomesa urabo yine challenge ubundi yampikirira ninga tukaganira ebintu byanje no kugira ngo tinyendaga kubita mu media munonga nka we try to help aho turabasa interest yanje honorable eri aha bibina by'abacyara ebe ya prosperous women Rwanda nawe nandi kwisha abo kuba nindeba nubasa kugira uti uze omuzindi oshanga bundi otabona time yo kushobora radio project nyenda kumanya ire ni kintu cyenyine ekibasize kuhindukaho omubacyara bo mu Rwanda okukira munonga kubika hamwe na okubasa kwata gisenti nkabakazi webale mnonga niyo nandi ndakuzaho konka ndamanya ejoni ko nandi kukigamba nabaza nagamba ha projects ezitukolire nka government mwe ntato bunanatandika kugamba ezinkozire nkomu noni ndejo prosi kamembo wa parliament ukayika mu parliament ejitam eri ya parliament hwire amani ganje gona kunayikire mu parliament nabanza naronda ekiragita abantu nashanga abantu witu ekinte kirabagita tinamanya abanyankoro ko baraceta ebi binabye ngozi ingashi abantu batunga nkeri bakeka tubyita mwezici so ebyo nabitamamani munonga nakwatira abantu naba unitinga nango abantu bamwe bakabarakareba nkakantu kaki konka kuba amariye bashanga kire kintu cyane so muri parliament yewe ko muntu nyine project yindakora eji parliament nkatandika project y'abakazi eyinayetire prosperous women in Rwanda project ejo y'abakazi nkagiyagayo ejo project y'abakazi kajegera Nairobi Kenya nkabanzire Kenya kwega hali hakachiko nka commissioner wa parliament ndastama hakachiko nka commissioner ndastama twine pension ya ndastama ha pension ya harako kachiko ka pension mu parliament so tukaba tuzire Kenya aliho mbire commissioner batohereza Kenya kugira ngo obe harako kachiko hariho bigezo ebyo raboyine gukora muri Nairobi Kenya so batsindikayo kugira ngo tuze kore bigezo ebyo kuna ikireyo Nairobi twamale bigezo
nkegeraho nkegaho n'abaana baba na Kenya hagira bunateera kuza kubatayayiro wabo kayikiro wabo nashanga muka president wa Kenya Rachel Ruto ayine ekibiina ky'abakazi haseru ekibaleta Joyful Women ekyo kibiina kyankwataho nayebuza Joyful Women ikiramanyisa ki nashanga abakazi bakitire mamano wabo abakazi abashemerire abo kuba omwana wunandega nawe niyo yararuka so nazayo kumutayayira nashanga ejozoba I don't know ndagira mukama kampo mugisha nashanga licho balimu nyina we yericho yaralimu nayikamuka baro we yaliyo basitami nalebo kuba bali kikora na byega na picking a lot of interest najante kibina shuwali kitandiko witu tiharasa kugira nanyenyensa kale ekinakolera bakazi nija kunagarukire nangwa kikantwalira umwaka gona kureba process kiragenda kitacyatandikira ha village twaruga ha village turazanka he turakora ki paka ha district level then government to take up so nija ekibina nakitandika natandika buli sero I remember nkatambura sero hayindi abakazi ndabatera ndabiguriraho ekibina mushaho yabo yoweko muntu ndasigame mitwaro 30 abantu bamwe babarenda kukitera hansi kibaramanya apart from ejo mitwaro 30 nenche chorata muko muntu echo kibina echo kubanza nkabanyine team yabejesa abunanda shashura buli zoba I remember omukazi omwe unanyine akabara ruga bushenyi yes my team okaboli kuchalura mwishiko omukazi akarwara but now akatunga mu problem yo mutima konkata ari recovering twatambura cell hayindi turejesa abakazi echo kubanza tutari kubejesa kugira ngo babike sente ziba only kubejesa nti wabika sente turenda kumuziganyigwemo mubi murakore nyine cell binashanjura mukaga omuli Rubanda district so ejo team twatambura muri zo cell zone nkaba nyine materials ezinambaga ndabaha nyine kitabo elizati na ija nacho kitabo kihango munonga kiriho okwa abakazi baratwaze baba bali kubika sente abarayije kubika okubarabike abarayende kweguza okubarayeguze n'abarenda kushashura okubarakoleki okubarashashure twabibara byamu kandi kutwatumaraga no kubejesa abantu kuba bamaraga kwega tubahamu akantu kake kugira ngo bata amisho bagihe ha sente zo kubika abo kuba wayeta abantu bakagenda batine obundi ka outwist to kunya ubundi baraza kujya kukashi njera kuyaza kutwitira mu muhanda tukoreki ushangeze wabahire kubika bazi kolira ki banywiri badiriri so what I did kugira ngo because nabagira nti nkacegera Nairobi I took a lot of time kugira ngo aba bantu esente ezo kubika baziye hamisho what am I supposed to do leka buli muntu wayija kwega lista agenda ina kachupa kamizi because kwejesa abantu shahibiri obira bula single lishwa twatumaraga 3 hours 2 hours mwenu kushanga wayeta abantu kamara na beshahibiri ishatura bejesa omuntu akagenda obundi iriho obundi ki so abakazi namba kwatiraga bagira nti nyabura ezinezo kutamusha ngo yito kabakazi muziye hamisho zibeze ntunguka ezi nezo kugura mamizi mwaba murata amisho gani gona mugate harezi konkeze zo kubika it should be murebe ngo mwazitahamani nabari kugira ngo muzigabane bayenda bataza muri ico kibintu nenda kwa report nunji ngo erizoba nyine bibina bimwe muri Rubanda abatire mamani abakazo rashanga namwe ntati bari kugabana nk'erizoba nyine bibine byabiri kugabana kandi ato buti turi kuzamu mu biro bikuru erizoba na nyine no kugira ngo nakera ndagenda ruhija konka na nyine group sinkiga bari kunterera ko na rebo kutwaza kugabana kandi tukikirizana ngo zisente zinabateramo batazi ebenka esente ralideshaho seed capital yes. So ezo sente ziriyo abakazi barabaretana bagabana amagoba gabo bagire ki bakora kuba nkabandi kutekateka there is a time obunandi kugira nti shanashi abakazi nkaba nagabire he mpuno ebyana by'empuno
mu groups zimwe nka group z'abakazi obundi abo bibaba abo bafira butuleta ngune fakazi abo nabahempunu konka nareba empunu kora zibaha barasigana bamwe kuzireberera oshange obundi baziguza hine zinabahire empunejo na yerya mununga hari hezi nabahire zimwe uraho wazibahisamu obundi emuteganise obundi efe so naguma n'abaho mu rubanda okwanyo n'abandi kubeta we na meeting them ndabeta n'ebitabo byabo ndabaja ntati nenda kuvugana abakazi ba Prosperous Women in Rwanda Kagunga Parish bagira nti nka parish abebembezi murajo echo kibina twine mu leadership y'abantu 10 abakazi 10 so urabeta ubagira oti mwije ubabugane ubabuze muri gukora muka mwahisazinga he n'iki kimuri kureba n'iki kiturabasa kora ogo namuga muraka karuru n'icyo kindi kutekateka korera ibyo bibina turenda turuge harurengo rwa village tuze ha parish tugire akasente akunda basa kushuba kubarondera tiyaza kuba parish modejo tera parish model twine format yiturenda gukora so twazita ha parish abakazi obundi aho kubahino barazibika ukashanga umuntu yahisa miliyoni zingahe ubundi bari kurondo kubazikozesa kugira akacika ka parish so pokachiko ka parish kagumeka rareberera villages wanchirenga ati akugumeka rareberera villages then namara ako karuru utwamara kugira because turatera nakaruru abakazi baretoranira the leaders they want twaruga harugo rurengo bamara kutorana aba parish tuze ha sub county ba parish batorane abo barenda ngo babacikirire aha sub county then twamara sub county tuze ha district twamara tukole ekituleta ni revolving fund kino twabona umuntu weno lenda kututera makasente akakata ha district level abara basa kwekuza ha district level nangwa abashija aho barasa no kwegurizaho akagoba gubarate ha district level gagaruke mu village nakache kubuza ntamani ko gatiro mbakaza abashija wakwewe abashija nabo twirenda shoma mpora abashija nabo ndabasa kubakwatira honta kwebembezi toka basa kukora ibintu byinjo Burundi gumwe hariho umujunge cyaragira ati you cannot be everywhere yes toka basa kugira ati for me ndi buri hamwe hone oratekwa ku planninga kurungi kureba ngo wakole kintu kukirahike higuru cyarugamo then ugaruke hatutandike kintu so mbwenu nabatakabwine baraza kutunga abashija eminyeto nyine level actually nkatunga opportunity ndagira president akatumaho abantu bamwe team emwe muri rubanda baija ntakimanya I wasn't even aware bantarakimanya baija baza muri ryo bibina bakaza bufundi batayira ha bakazi bamwe abo kwandagira bakaba bikwebuza nchikozi renga so bija batayira bakazi muri rubanda baza bufundi bija bazikumba bamwe babugana habanyamweru kureba namazima ekikinyina kiriho nangwa baza abandi bakavugana habakazi muri ekaberi bufundi ekaberi kumba town council ekaberi kumba sub county ngene bakaba kugenda baravugana bahihi okurugiro kuba babatereraga amasimu hamwe n'abavali to see namazime kibina kiriyo kuburyo umwe kari kukigamba I think hariho wari kugamba process cyarakoraga and I think na social media buri obutwazire ha TV abantu tukabakwato mu babiro abo kwandishwa nkabagira nti nenda kutandika project ya million dushanje 5 mu bakazi but nenda kwa reported izoba with project emalireho billion mwene kicheka yes emalireho billion mwene kicheka okurugire sente zinanda ha bakazi abantu ebyo bitabe binambaga ndabaha team yinambaga ndatambura nayo how was I facilitating them nambatwa baba wa president Museveni nkamubugana on a personal base on as a person kuyamalire kutunga report namugambira namushaba nti I remember kambuza ati ngene warenda nkole ki namujya nti nyo kirasa kunshemeza ko muntu ni waba member w'ibyo bibina by'abakazi kandi abakazi nkabagambira eshaho yona muraza kureba president arabakwatiraho nimwe kandi ni cece kinarenda so hat president ni member w'ibibina by'abakazi bo mu Rwanda tire mutakabire member mu butongole but uraba ya president wite cyaragambara konka ni member by willing yes
yes abo kuba katunga report nungi kandi aramanya kiri kugenda mwisho so ebyo kuturari mare bina by'abakazi nyina yo projects ezinde ziraza kwija mu mishaho obuwirenka kwa abakazi ebitu aturi kugamba mu parliament okwe mu ministry of gender haliho ekitongole ekira yamba abantu kugira ngo hagire kibatunga mu byaji wakari ibyo nayo ni program ya government ya President Museveni yatire mamani President Museveni ndebiro mwebembezi oli so passionate abantu beno gabantu barabaragamba konka watambura munonga oramanya ngo mwino mwebembezi oli passionate ningashi urakunda abantu beye no barabe opposition bine oramanya ndakira kureba ba opposition barakoze samani minji baragamba binji nyabura kuri president atine cyakoze nakona kaserka ningashi atatutire mabani nkabebembezi wabora hurira munonga president yabari kutugambira mu parliament yaija kwa addressing parliament buri mwaka apart from those optional times konka obwire bora singa president umwaka gwa financial gwa guratandika ayijaga kwa addressing parliament ekintu kimwe ki president agambaga eki abantu ndagira batarata hamisho arabagira ati bamemba ba parliament ubwe muri Kampala mu parliament muze mu byaro byanyu abantu mubatema amani mubegese uko barakora ekintu cyo kwegesa ecyara baramanyisa garuka yo mu cyaro ugambeho n'abantu bawe obereke barabasa kutwaza bata barabasa gukora ki okay kandi ecyo nico betaga mindset change yes abantu wagamba nabo haza bakakireba kiri kukogwa surely abantu baracenga so for me umukibanda district twareba no simarhanga no mbwenu kurugiro ko ryo no gamba ebindi byona no shano usime ibintu bitambwireje ruhanga simwe yakubasisa ibi wabutambuzote noti omubwebembezi bwawe tubwine mu challenges ezorebere okagira hotezi specifically ziryo mu Rwanda kandi twakuba tutakwatanisa amani minji tukarwana sekizwe neki obundi Rwanda yitu irasa kutahika ahantunguka eyiturkwenda challenges nzibugine ti hariho bwebebezo butari mu challenges kandi challenges zimwe ezorabona leba muna kantu kake konka ziri mpamvu challenge yo kubanza nayo kushanga obundi nko kuna nakigambire opposition not opposition per se ya government yes konka opposition era leba from within era bera leba nka prosi bakagira ngo konka prosi ece cyakozire akikozirata hakenshi usika ya leta man prosi abo kuba hinijo hariho umuntu wari kugambira abakazi ati arabasa atakwisha akabagambira emitwaro 30 akagita mu kibina now iwe uri kureba emitwaro 30 abakazi abo uri kugambira hati bayisa miliyoni 2 barakwetegereza bata you know iwe uri kwijo uri kujume emitwaro 30 konkuriye bigwe kureba ngo ezo sente za mara umwaka abakazo zibahire tibarazigabinde iwe kokora teka because izo bari mwenka reba hina bari kugabanisamo ngo mbwenu shi ngo jivire gikora abe yabahire emitwaro 30 wazigabanisamo buri mukazi aratunga zinga no ekigendererwa kitu kitari kuzigabanisamo nembagana ekigendererwa kitu it was to put a seed capital olebe ngo umuntu yayemerera yakijumirira tukikozere cyane nyo ndabada bagambira nti mubwire bwo kukijuma adon emitwaro 30 bahira shatu ori yabunjere atano yes konkora shango umuntu wakitire hamani ari kujumana ebibina bya prosi konka prosi akikozire and the good thing mwenu ndakwata flag ya NRM umwe nabali muno ya mukamura manye byabiri mu Rwanda konka mukama kanjirire mbabazi I am not unique konka abantu bakasima ebi baba bari kureba prosi ari gukora actually one time abantu bakayikana kugira ngo prosi buma mutura busha why because people abantu bo mu Rwanda baramanya okunda twaze ibintu byanje how practical I am kandi tindakunda ebintu byo kuza mu kugwana mu ntaro no ndagezaho kugezaho kunda basa of course inabaragamba oramanya wa next teta hino bwo mu ntarayika kakiri batakugira ngo kigambe akenda kugira ngo hagire cyo wagamba but obwira bunamara ndasima mukaba mukaza mu parliament so ekizibu cyamane chorebere mu bwebembezi bwawe ni opposition etari opposition ngari opposition from abantu kwenda abantu abandi abo mu challenge yitwine ni issue ya religion yes edini cedini
kushanga abantu omuntu yaremwa kuhereza abantu beye akagira atati kandi abire mu dini mbali mwe naterera prosi okuna natandikire ndabagambira yaba hine obusinjo obunyine mu mutima gwanje nkamemba wa parliament w'abakazi njerizeho munonga kureba ngo nagita abantu ndagira byawe bikakorwa mukama kajarwa mu kereziya washwerwa mu kanisa so abantu bamwe barakireba nke kitali achievement sebe narasiba ratugambira twena mureke tugwanire kureba ngo twabinga obworo omu bantu mureke tugwanire kureba ngo abantu babo mu ndomwe because ezintaro hati ekizibu cy'edini n'enganda eco nangwe enganda zo tuzirumwe abinji twena tubye baciga konke ekizibu cy'edini eco omucyanga cya kigezi ni kimwe abizubu ebiturebere mnongo mu politics batimwe nkabebembezi mutireho buryo ki kugira ngo kizibe kirugeho ninga tukiruti ninga chwereho cumwe ndaza kukigamba onka pros ndakigamba onka bebembezi abandi nyowe ndenda kukigamba nk'omuntu waza mu rubandera izoba because ekiragabanisa mune kirasinga kwisa abantu mu dini zabe kiniga no kushango lija irizobo kashomera hiramizo limwe utaziharindi already we nko mwebembezi oli kwahura mabantu waza kuzaka tugire ngo waza mu kereziya tuwaza mu kanisa ninga shu waza mu kanisa tuwaza mu kereziya ninga tuwaza mu gibiti uratandika kushanga abantu bo bokenyine balebuza bitwabwe kitwe nankara twanga okay so mu bwabembezi bwanje nkatekinga decision n'abanyine omukoro gwe kanisa ndatuma yo mu Kristo n'abantu abasize kuza yo nk'omuntu wanyategereza n'abanyine omukoro gwe kanisa banyetire ko mugeni mukuru ndarondo mu Kristo bali we yaza kunjwekirayo yes kanaka kudikoma abagambira n'abajanti mbere kugira ngo ezintano tuziheyo bamwe barakicenga ntungireho emirindo mingi hina barangira ngo bitungu prosi ngo habwenki aratutumira omukristayo mu kereziya kutujwekera ndakikora nkigendereye naka kuryo kawe yes tindenda kuza mu kintu cyo kwahuramo abantu habwenki omukristayo atarasa kunjwekera mu kereziya ningo omukristo akanjwekera mu kanisa ningo musiramu akija halo tindagambe amazina aho kuba tinenda jiro wagira ati nakolira omuntu akatale of recent tukaba twine yali fundraising njeteki nashanga omusiramu aliwo mugenyi mukuru yaija yatwerera kandi atali na politician rugura yaija yagira ati ndaza kubaha miliyoni igana ezo sente zikaba zine dini no I mean nyetaka memba wa parliament w'abakazi kwale wanyetaka memba wa parliament w'abakazi muri rubanda uranyeta uramanya ngo ndazagwa mu kereziya nshogwe mu kanisa don't even have to ask a question about it wakireba toyine kukibuza ekibuzo cyona wanyeta urakimanya naija mu kanisa ninga natuma mu Kristo my husband mubwire burasinga umwami mbabazi araza mu kereziya njwekire but he's born a Protestant sigoro mu Kristayo karaije yanjwekera yaija n'entwerero yitu really ezo sente zirija ziragambe dini yeye y'abakristayo yazigwe azazitahandikiraho rushozi thank you so nawe I am a leader ndo mwebembezi urakunda kureba unity nico kiratuma wabora kurira entare ziraba zirimo kigumire munonga to quote my name nibara baragenda baragamba prosara gwanisogu wamubuzo to bring evidence tino jin I am when yaba kile kintu kindi careful dacho ni checho of course omuntu takaremwa kugambe cyalenda kandi tokamuzibira kugambe cyalenda konka wamugiro to bring evidence arayibuzabuza obujurize n'ubura konka echonka chega first of all nkija mu parliament naika parliament in my first election ekaberi din in that election it was when kamba gambire so many bintu bye dini bitwire mu exactly tubisya exactly namazima abo kwite twagira ubwoba ngo ubundi omurundo obu nubwo bireseramani I think nabwe bireseramani mingi konka nabwe sometimes abara bireta mani twabebembezi nyonda reba abantu bamwe baragamba habebembezi bedini no sometimes nabebembezi oshanga omwebembezi ali wali kubita mamani kugira ngo bize higuru yes konka at the end of the day bamwe nenda kubagambira nti bakajanga politicians mwinaka kudio ka divide and rule I think ndagira nyowe ndemire
surely nyonko muntendebire because tindagibasa my downfall ndateekateeka okugwa kwanje kujarugaha kugabanyisamo abantu and I think n'abantu azire mukagabanyisamu abantu banje ba Rubanda baraza guma barasiba ebindi abakolera abantu bamwe barabuza why do I stand tall ha kigambo cyanje ninga shabwe nti nagira ngo iki ni cece it's because ndamanya ngo ikindi gukora nicyo erizoba prosi ndamanya ngo nayemerera mu Rubanda ninga shi wagenda ukagamba ari prosi barakugira ngo utarashorora ndi so happy mbwe nishemerirwe munonga no buhereza bwanje abo kubanjeriza kureba ngo abantu banje okay baguma bari habo okay kandi wale bila karuka Rubanda district akututerira kawira ka NRM flag turakwata flag za NRM kakaba kiniraka kakasindika message mpango mnoga yes okay honorable Shirion tuganira bwabizibe biri mu Rubanda echo kubanza cyabiyona n'abantu abariyo mbishara ebito bakwita wetlands abo kuba tukarebaho na president abirariyoko akigambireho ubwo biri narunda karundu yagira ati habwa cyabo bantu batari kubasa kwa deputinga technology yo kuhinjira mu mushozi konka amizi bakagasika kurwo mu bishara gakako mu mushozi okwe tingumanya imwenka bebembezi abo kuba hariho no bwire government yabirene gezo kubingama abantu haza ho no mwerego abebembeza bamwe bari kugira ngo mugarike yo muhinge washangu abebembezi na government mu byo mu rutaro kandi government yi muri kwebembera eriyo nekorebi ibyo kugira ngo irinde byo buhangwa tingumanya tukoreki kugira ngo byo buhangwa byitu birindwe kandi nangwa n'abantu bitu tutakabiyaho ekitwire nikibabisa because tukimanya ngo abantu bitu nebahinge mu ndezo kandi bazingo mbishara ati wale Rubanda yitunka district emyanya rasinga alime bishara waza wabuli kuzandego itaka bihango mno no rufunjo waija wabuli kuza wabuli kuruga hano yori kuza hamugwa wayikamugwaho nico kimwe waza kabere cyenyi ibatemire emisiri y'abantu nico kimwe waza muko nico kimwe so Rubanda yona hafu yayo eyitaka eririho nebishara emyanya yona tekashwana echo tutire turakigambo mu government kandi wabora handolinga Rubanda ukora handling tukora handling rukunjiri tukora handling Mbarara tukora handling Ntungamo tukora handling nezindi districts waba ari kugamba hacintishe bisharara muri Rubanda urabanza wayebuze kibuzo tabwencha abantu mu Rubanda bazire mu bisharara abantu witu mu Rubanda tibarazire mu bisharara because nico barenda konko wita abantu bakaza mu bisharara because takalifunzire teru iririho nico kiratwara abantu mu bisharara kandi nabwe mu Rubanda ito abantu baba bari kubihinga mu bisharara tibarahinga mu emyaka umwaka gwona urashanga bine muka season ibirize mundi wakireba kandi bambara barureke urusharara rushube rukoreke rugaruke konka of course government yitu ya NRM yindimu nayo erareba hari nayo eraberagira konka turabasa gukora tutakureba ngo ibisharara byagumaho kandi n'abantu bagumaho era president aragamba munonga yabari gamba abisharara arabuza ati nece kindi eki turabasa gukora kugira ngo abantu baruga mu bisharara konka tibabonabona yes abo kubati ndatekateka ngo hari abantu baraza mu bisharara z'amasaka yibahinjira umuceri mu bisharara masaka wabo ni baraheta mu rwera hati hona hariho umuceri barahingamo umuceri konka tindama baguhingaga umwaka gone so nyewe na president n'abandi kumugambira bari gamba abisharara byo mu Rubanda ndamugira nti abantu biti bari mu bisharara because ngo nico barenda ningashi ngo ni option no hariho n'urukiko rwashutamira hati tukareba garpota naye ndagirira za kwisha ninge ka ekahwa konka abantu bitu bo mu Rubanda baraza mu bisharara habo kugira ngo bari kurondamu icyo kujya bari kuronda mpaka sente ezo mondi waba twatwine season ye mundi mu Rubanda egutiya ye mundi hati urashanga eri mu mitwara 2.5 no kuzahigura ino buzira bazishumire ziri mu mitwara 15 emitwara 18 okay
so omuntu yahinga mu season obundi akiyamu school fees z'abaana nangwa ti school fees zonka abantu batungiremu n'amaju kandi hino n'ubwo abantu bararuga kunuka bari bakaza kuhinga mu rubanda bakakora n'abantu bo mu rubanda bakabapangisa ibisharara umuntu yagira ati atabo mu rubanda ibisharara byo mu rubanda nibyo kuza kutura ati nabipangisize byona so tubitu tibaraza mu bisharara abo kugira ngo nico barenda baraza mu bisharara abo kugira ngo bari kuronda barabasa gukora kugira ngo abana babo baza mu mashomero marungi bayega kandi ikindi habwo kugira ngo itaka gitu rifunzire ndatekateka ishitubire government rubanda etaka gitire hamani minji obundi nko barakora handi baramanya ubulemezi bwitu kandi nitwe nkabebembezi turongera kubagambira ubulemezi bwitu kecho ndakigambo butosha na president yabo lishko byari kantu gakambuza hamuzinda rukunaziro namujya ati president abantu witu tibaraza mu bisharara abo kugira ngo nico barenda nangwa yanzira tkonka shi habwenki batarega yekindi nko byenyanja kenshi konka cyari kwebuza kuko batinkamanyira habwenki owitu aharasinga oba no bufuki bwinji oba nenki kokora lebe byenyanja bitarakwata konka abamwe barabasa kora nesonzezo ubwe byenyanje bi president arabara tugambira owitu ndareba tinka kichenjireje konka katurebe mukama yankwasa nkaza mu parliament ejo bundi ndaza kwija kora yo ka modo ndebe ubundi natunka bebembeze manya kirakirikire nabwe nk'abantu bakurebere nko mwebembeze kora boragira ngo abantu baruge mu bisharara baheyo example eyi barasa korera mu bisharara so ekintu cyo bisharara erizo bandenda kukigambaho nangwa nantaka kigamba go ndakira kukigambira wa radio konka turakira kukigambaho konka izanira kukigambaho ntiya abantu baraza mu bisharara not because ngo nico barenda konka because they have tuongere kureba abantu twaturenda baruge mu bisharara baruga mu bata keki president ararugamba ecyaragamba kugira ngo abantu baruga mu bisharara batabona baruge mu bisharara kine kibaraza kushora honorable turi kwijana tuhendera nyenda ogire ubutumwa ubu babasa kuhereza umuntu urimo nakureba aha Tayari West TV hanangwa okukira munonga umuntu wo mu Rwanda wabana kureba umuyobozi gw'erizoba kandi ubwe turi kurekerera nangwa nebiro bikuru hamwe n'akaruru akaguza kutero wabale munonga job obundi Burundi munyikirize ntwaroga umugisha okusima abantu banje ba Rwanda district wabale munonga kuntamo bwesije ejimyaka entambire niwe ndo mwebembezi wanyu tinda kitwariraho kandi tinkabasa kukikwata tindasa kukikwata isijaga nyabura abantu banje bo mu Rwanda ndabasima munonga inabaragira ngo bwebembezi burarugo wa Ruhanga konka n'amazima Ruhanga niwe ko umuntu urabuhine cyo kozire mwende ndakubasima mwe bari kusima ubwebembezi bwanje mwe bari kusima ebice ebimbasize gukora nkamemba wa parliament omumana ganje konka no mu government ndabahereza nenda kongera kubaraganisa ngo nyowe akampulira prosi mbabazi begumisa tinjabahemukaho omukubakolera kandi buli tamu mugume muramanya ngo hariye kise kirenda kwija tino waramanya ngo ejitamu ya parliament njatandike kibina cy'abakazi ekibujyo mwaragira ngo kiraseza abo kuba wareba muri kigezi yona hariho warakikozire tina warakirebire mwenu abantu banje ba Rwanda nenda kubaraganisa nti buri tamu yona ndazaga kwijayo nekisya timurabasa kunterera karuru ukasiba mu mushana muri muraini mwemerireho karuko mugongo kagumira kakaye na primaries omuntu kukwemerere nyuma ngene utinkabasa kukitwalira ijaga omuntu kusiba anterira karuru omugongo gwanje akemereraho akampa karuru konka nenda kubaraganisa ntokumura kinkolera nyabura nanye nikwe burazavuma muri antuma Kampala echo kubanza nkababerira ka mu parliament konke cyakabiri nkaleta yekisya ekira yamba abantu banje prosperous women in Rwanda turaza kora prosperous youth turaza kora prosperous men prosperous y'eminyeto prosperous y'abashija prosperous kiramanyisa ki okongerayo okutunguka okutere ntambwe buri kintu cyone kirunje kiragenda mwisho so nenda kubaraganisa nti ndaza kubakolera nyihire ha mutima
mu miringo etari emwe n'emwe konka kandi ndaza kureba ngo nk'abanyarwanda twaguma turi omuntu omwe kureba ngo rubanda twena twaguma tukwatanisize obuheereza twena bwatwika nenda kwongera kushaba akaru ka primaries tukakamara nako kakaba katangwihi konka nenda kushaba abantu mwena abampurikize n'abari kundeba aha Tayari TV nenda kubashaba akakaruru ke 2015 nyabura muri muntu wena ndakushaba uyimuke kare oterere president wanje his excellency Yoweri Kaguta Museveni tibuhaburwa akaruru rero wamara kukatera nanye akampurira Prosi Mbabazi ndakushaba akaruru kawe ndakushaba nterera akaruru wabo ubundi wabo tampo icwani cyanje cyaba kitarugire yoje uronde amazina ganje ahugarabagari ningarure basi izina wabo talirebire uronde basi ahera be kandi na president Museveni nawe wabo talirebire ubundi ekikofira cyeye nyaburo uronde basi ahera be abantu banje ba Rubanda nangwa kigezi yona kandi na Uganda yona nenda kubendeza ebiro bikuru birungi nenda kubendeza Christmas nungi kandi ndenda kubendeza n'umwaka musya murungi obundi nokubantanga yarukire ali Tayari TV nenda kubendeza umwaka musya murungi konka ndahendera ndenda kubendeza tina baturi kwendera hati aha ndenda kubendeza okutera karuru kurungi nyabura mureke tutera karuru ko businje mureke tutera karuru katine mentaro mureke tutera karuru ako kureba ngo Uganda yagumezamo kwitwa ba NRM turagira ngo protecting the gains turagira ngo reka turinde ebikozwe konkati cyeco cyonke kiturenda kwereraho naha bikozwe turaza kongera hebintu kumurareba turagamba kandi kumurareba turatambura mwe bale mnonga mukabaruhanga bampero mugisha murare no businje uri muntu wena owari kutureba ha Tayari TV ndabendeza kuraraje kamaruhanga baturindire kandi n'abarebe mbere Tayari TV mukamaruhanga baho mugisha mwe bali kutekateka ngo neki nkaba abanya-Uganda kiratukorera mwe bali mnonga wera nyenda nanye kutwara omugishogu kusima iwe usibire noreba eki program ahitwa atandikira nangwa ikiganire cyo kitwa batwine na Honorable Prosi Mbabazi omucyara umunyishengero w'abantu ba Rubanda kandi kamishana wa parliament ndikikuru munonga kugira ngo nitwenka TV tugumente kwisiya ibiganiro nkebi obundi tokamanya noza kugira ikintu ecyo wayega aha muntu ogu ningasho ndijo utkuza kuba twine izobe rindi Uganda niyenda kushaba kugira ngo omubwire butwaza mu bwa Christmas oyetonde ensiterenda kwaho hamu Christmas age nimanya ngo abantu bashemerirwe abamwe bina kasente bargira umyanya etari yemwe nemwe konka mwana mu celebrating ningasho muri kuzaguze ibiro bikurebe mwine kweri nanto yena tubarebe no mwako guru kwija mu kiriya bahurire kandi mwina magara ndi job namanya apuri aha omu district ya Kabare kandi tukusimira kimwe okuguma noreba Tayari West mukama akurinde